gusta, otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 18 di februari. Manera ta conoci, nos ta den e plataforma nobo, fuera di e zona di Bos di Boneiru, live den radio, nos ta na Facebook di Bos di Boneiru, nos ta riba YouTube di Bos di Boneiru, tambe nos ta na Dutch Caribbean TV na Corsou, riba TDS, canal, ta corda for mi cabes, TDS, tin un mas tambe, Flow, y na Aruba. Nos ta riba Setar y na Isla Riba riba WTN, canal na Sint Maarten. Pues rond mundo nos ta mir'é live via televisionnan tambe. Awe nos invitado ta Rudy Jacobs, pero prome cu nos bay cu Rudy Jacobs nos tin akinan nos tin un yamada di di ultimo ora. Tambe nos ta papia cu Gerald Bernabela, presidente di Fedebon y despues nos lo busca Gabriel Puriey, despues presidente di BPU. Pa tuma informacion kiko a pasa awe meinta aya na Bopec. Señor Bernabela, bon tardi. Hey, bon tardi. Noche, bon tardi. Si. Señor Bernabela, awe merdia supuestamente, of meinta djesunor, tabata tin un un reunion sumamente crucial pa loke ta trata posicion cu Fedebon, BPU y e trahadornan miembro di Bopec lo a tuma. Duna nos informacion di ultimo ora. Con a bay? Bon, nos a reuní ku e gerente na Venezuela di PDVSA mes i tambe ta tin presente gerente di Bonaire aki, señor Pinto, kaminda ku nos a, e trahadónan a pidi un reunion i pa lokual ta trata nan pago di dos luna ku nan no a haña. Na e momento ei e reunion mester a kuminsá diesnuebe, e reunion a kuminsá den kare di mitar di diesdos. Nos a sinta ku basta pasenshi i nos a duna nan tòg un mei ora mas pa nan splika kon ta bai hasi yega na e sèn. ku e trahadónan aki mester risibí komo nan pago. Esei atrobe gerente di PDVSA no por a garantisá, ta nifiká ku enkele e trahadónan a bandoná tereno. Nan ta rekonosé ku esaki ta e final di Bopec? No, nan ta keda bisa ku nan ta purbando pa yaña un kaminda pa nan por manda esei en direkshon di Boneiru. Pero nos como sindicato nos sa bon bon ta e escrow, nan no ta papia nada over escrow, nan ta keda pretende mira e cos cu nan por hacié y nos tur sa cu nan no por hacié, manda ni un cen den direccion di banda. Bo por bisa cu trahadornan y nan sindicato cu ta representa nan a bisa eigenlijk nan sin tin confiansa mas y pa nan e nan a bisa wega baseball wega caba di extra inning? Bon, e palabranan cu mi a tende ora nan ta sali bay direccion di porta nan a bisa awo ta basta. Ok. Ke mira awor ki tur trahadó a bandoná tereno ta nifiká ku nan no ta bai traha mas? Sí, awor aki e posishon ta ku tan ten ku no por garantisa òf e sèn no subi riba kuenta, e trahadónan aki lo no presentá na trabou. Ke mira ta solamente si nan mira un depchi un depchi paresé riba e e salario slip e ora ei kisas nan ta bai bèk trabou. Sí, nan mester depositá. PDVSA òf Bopec mester depositá e sèn, moda ku ta duna nan e espasio ku nan por bai trabou bèk. Ok, ora Nos si di, bezig si? ta mandando un carta tambe pa señor Corredor, pasobra nos ta bay buta tambe cu e mester paga e salario de dos lunanan so, pero e mester duna un un garantia di mas luna tambe di pago. Pasobra no por ta asina aki cu e ta duna e dos lunanan aki, anto despues di dos luna tin bole cu rica bay gay drobe pa wak con eigenlijk ta basi paga. Cu salida di e tur e trahadornan di Bopec nos ta encontra un situacion nobo na e terminal. Bosnan a informa gezaghebber, gerencia cu ta nifica cu bosnan no ta responsabel mas pa e terminal? Si, di parti di gerencia nos ta bay un carta awor aki ta bisa nan cu ta nan ta responsabel pa e instalacionnan y nan buta nan hendenan cu eigenlijk ta cay den staf of den staf di gerente pa manage e planta. Gezaghebber tambe lo wordo notifica di esaki caminda cu e planta e no tin un garantia di seguridad riba dje. Kico ta e siguiente pasonan cu sindicato ta bay haci? Bon, nos tin un kort geding cu mester tuma luga. Nos a pidi haci peticion esaki caba y nos ta sigui tog monitor wak kico eindelijk por sigui haci. Pasobra nos ta kere cu mester yega na un solucion pa un pas final di esaki. Ta un aventura. Ku eigenlijk PDVSA a hinka e trahadónan den dje pa motibu di sanshonnan ku tin, nan mester buska un solushon i Hulanda mester aportá tambe den un solushon pa e trahadónan. Di Bopec ta ekskluí? Bo a kibra un ratu mi no a komprendé bo. Mi di bankarota di Bopec ta ekskluí òf no ta ekskluí ku Bopec por bai bankarota? E posibilidat ei t'ei. E posibilidat nos no ta kita efe mesa. Lokual si nos ta bisa ta ku nos ta tin kouteloso riba e parti ei pasobra nos tin e kaso den korte kaminda ku nos ta bai wak kiko nos por haña di esei i nos abogado ta sigui konsehá nos riba esei. Esei lo mi por kontestá bo direktamente ku esei lo ta final di e pa pone e bankarota pero nos ta konsultando ku nos abogado nos ta ki direkshon nos ta tuma. I ora mi papia ku Gerald, Gerald ta representando staf, pero mi por asumí ku e parti di labor tambe a sali awe meinta ku e mesun unanimidat for di tereno? Laga mi bisa bo esaki ku mayoria di trahadónan a sali den un akshon, niun ku ta ku tur trahadó ta bai sali. Tin trahadó tòg ta keda por ta ku un tiki miedu ku nan no ta karga e responsabilidat pa nan bai afó. Nos a indiká tambe i ami a indiká sigur ku nos ta obligá niun hende di sali. Bo no a kobra, bo tin derecho di bisa ku bo no ta traha. Esei nos a plantia na nan i mayoria di nan a sali. Nos a mira tin algun a keda tòg paden. Nos no ta bai saka nan afó tampoko pasobra ta kana responsabilidat ta. Si mi tin ku bisa si un kos pasa einanan anto no tin e kantidat di mankracht pa yuda den e sirkunstansia ku un kos pasa, ta nan responsabilidat pa wak kiko nan ta hasi i nos no ta bisa nan preferí bo nan ta pafó pero nan a disidí tòg di algun kila paden. Ok, señor Bernabel danki pa e informashon. Nos ta desea bo san forsa den e lucha ku naturalmente ta un situashon hopi ferfelu, sigur pa e tatanan di famia ku ya tin dos luna no ta kobra nan salario. Ok, di nada. Dank. Esei tabata Gerald Bernabela, presidente di Fedibon. Entretanto, director ta purba yega cerca señor Gabriel Purjey, cu ta presidente di BPU. Rudy, bo ta sinta cerca di nos, bo tambe sigui e bo bo opinion. Ya, situacion ta hopi malo. Hopi malo. Hopi malo. Ami no sa donde e problema ta. Bon, e problema ta cu dos problema tin. Bo tin e problema cu falta di mantencion a pone cu Hulanda a exigi pa hisa e nivel di siguridad tanto pa medio ambiente como hende. Esey a cuminsa fe 2010, el a dura nan dies aña pa hacié. Pero na 2017 bin otro problema ora cu Merca a pone sancion riba Venezuela cu niun petroleo por sali, niun cen por sali y Hulanda y Union Europeo tambe a sostene esey di moda cu e parti ey tambe a bin un rol cu no cen no por yega Boneiru y te tiki cen cu ta tin nan uze el a caba bo mester si bo no yena bo spaarpot e ta bira bashi. E bira bashi, ya, esey sigur. Entre tanto nos haña señor Puriey na liña. Señor Puriey bon tardi. Bon tardi Nochi, bon tardi na bo oyentenan. Señor Pourier, awe di parti di Labor cu abo ta representa tambe tabata un reunion crucial. Bosan sindicato cu a laga mi pone a pidi na varios ocasion carga cu pasenshi tog purba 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 pero awe nos por bisa den terminologia di baseball no tin extra inning wega baseball a caba. Korekto, wei beisbòl a kaba, mi kere serio lo a kaba, nos tin wak un otro un serio woki pasobra manera e kosnan a bai nos a wanta, nos a duna tur posibilidat ke men di djai a banda nan no por bisa ku nos no a duna nan e oportunidat, nos a duna tur oportunidat pero awe durante e reunion ainda niun di hendenan di e bord di Bopec aya na Venezuela no por a duna. Un siguransa, un fecha ku ki dia nos por risibí nos salario. Ke ta bai e mesun kos nos ta trahando riba dje. Dus bo ta bisa dos kos. Nan por duna fecha ki ki dia ta risibí e salario atrasá, esun ku no a paga, pero tampoko no a duna ningun indikashon ku lo por sigui paga salario den futuro? Ningun di dos no nan por a bisa konkreto. Nan ta bisa ku nan ta trahando pa. Pasa esunnan atrasá i tambe pa algu struktural pa pa Sigui pa. den futuro, si pa den futuro, pero nos ta haña ku ta muchu lat pa ta trahando riba e kos pasobra si e fe di e último lisensia ku nan a haña e verleng di seis luna ya bo mester a kuminsá traha pasobra bo sa ku dja dja desèmber ta kaba awor aki bo mester tabata kla kaba. Korekto. De de ku esaki a nifiká ku bo sa bo trahadónan ku ta bo miembro i natural sostené pa nan sindikato a bandoná tereno di Bopec? Korekto, nos tur a bandoná tereno di Bopec, awoki ta keda na nan kiko nan lo hasi òf na gobièrnu kiko gobièrnu lo hasi. Bosnan a informá gerensia ku bosnan ta bai, dus komo sindikato bosnan a tuma e akshon i ku responsabilidat di e terminal no ta riba trahadónan mas, pero bosnan ta ink'é den skochi di e gerensia? Korekto, korekto. Nos a splika nan bon kla ku si nan no por duna. un garantia ku nos por kobra tal fecha, nos lo bandoná e tereno i warda ki dia nan lo por paga i tambe un garantia ku nan lo por sigui paga pa nos por bolbe subi tereno otro. Sindikato ta kontemplando otro akshonnan pa despues di esaki ku nan por hasi, en todo kaso pa pa salbaguardiá loke por salbaguardiá ainda di interes di e trahadónan? Sí, nos lo nos lo mester drenta den kombersashonnan tambe e ora ku nan pa nan laga nos bisa pa nos por kuminsá negoshá un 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 sesantia ku nan pasobra manera nos a mira aki e koken ta bai mester negoshá i tambe BBB ta manera bo sa nos a bezig pa nos tambe por huntu ku huntu ku Fedebon bai e kaso. E huisio sumario. E huisio sumario, si, pa nos tambe durante. Bosan por join den e kaso ku ya a wòrdu pidí, dus ku dia ku e ta tuma lugá ku bosan tambe por ta presente nan. Korekto, korekto. Den un entrevista den un otro radio emisora bo a bisa un kos, riba un pregunta bo a hasi un remarke ku bo a keda kòrda. E e entrevistadó a puntra bo e tunnel, e lus ta bini òf e lus ta bai? No, no, ku tin un lus den e tunnel. Abo a kontestá, Bo no sa ke ta bin ni ke ta bai. Mi pregunta na bo, tin lus ainda den e tunnel? Lus tin, pero mi no ta kere ta na na banda di un ta un lus mi ta kere ku PDVSA di PDVSA òf si no e lus di PDVSA ta pará un kaminda. M'a komprendé. Bini si e no ta biniendo. E ta biniendo si den e direkshon aki. Bon, ke men awor ki tur trahadó ta na kas, Bosan indica cu si dado caso nan paga bosan ta bini bek? Corecto, pero tambe cu un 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 garantia cu nos lo por sigui cobra bay of con nan por bay activa bo pek bek pa e por sigui move. Tambe un posicion hopi decidido trahadornan a tuma. Mi ke desea bo cu bo trahadornan hopi forsa, pasenshi y naturalmente cu wak cu kisas di un of otro forma por yega na un solucion mas duradero pa e problematico cu aki ya a dura casi dos aña, si dos aña, fe september 2019 e ta bezig. Forsa y forsa na bosnan tur y tambe natural mi sa cu ta un situacion farfelu sin cobra pero laga nos keda bosnan como lider den todo caso cabes friu pa sigui busca solucionnan. Correcto, danki, nos lo sigui traha pa e miembronan. Sí, esei tabata Gabriel Puriey, presidente di BPUU, kende ta representa e parti labor, pero awe ta tur dos, Fedebon, staf, BPUU, labor, a uni den e reunion y a tuma un decision unanimamente, si no tin garantia pa paga e salario atrasa, ni garantia pa lo por sigui paga salario, Te aki trahadónan a yega i nan a sali bai kas. I ku nan rason. Meskó ku tin no work, no pay, ora bo no bai traha, bo no ta haña salario, e otro banda ta no pay, no work. Bon, nos tabata kombersando, mi ta splika bo ku ta dos pida e problema ta ta. E awor aki e problema kardinal, si bo a skuch'é bon ta sèn. No tin sèn riba kuenta di e trahadó, no tin sèn riba kuenta di Bopec pa Bopec por pasa pa e trahadónan. Sèn no por yega aki a solushoná e problema ei temporalmente dor di a permití Curoil kumpra 100,000 barí di zeta ku tabata tin den Bopec rebendé ku Contour Global pa por a produsí koriente. Esei tambe a kaba. Pues, bo tambe ta un bon umpire, bo tambe hunga baseball. No tin extra ini. Ball game is over. E di 27 out a caya hoy. Dead ball. Bala dale bateador trahador duro. Okay. Nos lo bay tuma contacto tambe nos lo sa cu gezaghebber ta alerta riba esaki pasobra en todo caso gezaghebber awor tin e responsabilidad di garantisa seguridad di e terminal. Ora cu no tin hendenan Mester tin un manera pa garantisá e seguridat, pasobra unu bo por laga e lugá bashí, pasobra e ta bira víktima di vandalismo, hende por drenta ku e kos, kibra kos, i tambe nan mester sòru pa e generator sigui traha pa produsí lus, sino e ta kai den skuridat anochi. Ta nan tin nan propio koriente. Dus esei ta gezaghebber su responsabilidat i tin un responsabilidat di Hulanda. Hulanda ku a partisipá den e sankshon. Sa ke konsekuensia ta ta ku 80 trahadó ta bai pèrdè trabou. Dus nan mester bini ku un provishon sosial pa yuda e famianan aki traspasá e tempu ku si dado kaso bo pèk habri. Anto mi ta kere ku e no mester ta un un kos di limosna. E mester ta un yudansa struktural bon. Ami ta pensa al idea di covid. Ku nan ta haña un bon porsentahe di nan salario pa nan por sigui biba. So gobièrnu di Boneiru mes ta e úniko kos ku e por yuda nan. El a bis'é ayera tardi tambe durante un reunion, dos luna pa paga nan resibo di koriente ku awa, dos luna pa paga nan resibo di telefòn, kabel i internet. Anto si tin otro gastunan pa kada kaso nan lo wak apart. Bo mes ta komprendé si un trahadó ta gana bisa averahe 2500 dòler paga su awa ku su koriente so un ta yud'é. Den otro banda nos tin otro problema tanten ku nan ta den servisio lokual nan ta pasobra no kita nan for e trabou ni nan mes no a kita nan por hasi apelashon riba onderstand tampoko. I si ora mes ku nan por hasi apelashon riba onderstand, e regla di onderstand ta si nan tin un partner, ban bisa e trahadó di Bopec i su kasá, sea hòmber òf muhé, ta traha den horeka, anto e ta risibí e sueldo mínimo, ku ta 951 dòler òf mas, e mener no ta bini remarke pa onderstand tampoko. Ke men e kas ku tabata haña dos entrada, ta kai direktamente den un entrada. Pero mi nochi mi tin como ta comprende Bopec no por stop di existi. Si claro. Awor aki Bopec ta den un situacion cu e mes por declara su mes failliet. E creditornan, tur esunnan ke debe cu ta miyones, nos a comprende por ehempel e debe RDK un biyon, un milyard. Nos a comprende ke debe Conoco Phillips 34 milyard. Belastingdienst tambe debe otro profesor, proveedornan chiki chiki y awor e debe 80 trahador. 80 trahador. Ke men dos creditor por pidi e bancarota. Si nan laga bisa manera nan awor aki nan tuma e decision nan no ta traha. Si. Bon awor ami mi tin masha idea mi volg e koe masha pero e gerente of e doñonan Na por bisa ok boso no ta traha kla nos bo pek ta stop. Nan tin ku kanta nan tin ku kanta e desishon ei pasobra ta ora nan kanta e desishon ei nan mester paga e trahador sesantia ku ta tantu siman pa kada aña servisio i si nan no por paga esei e ora e gobièrnu ta paga e sesantia. Ok. Bo comprende? Ke men na e decision a mester kai. Tan tempo nan ta keda drei, hala kaki, hala Awor si kaki. esei no ta ei pa bin pa paga e trahadornan awor. Bon, por ehempel, si bo, si nan ke yega pa sera bo pek, anto reken af ku gobierno, ku trahadornan. Ban bisa nan mester ei kuater miyon pa reken af. E ora bo por hasi un esfuerso ku gezaghebber via embahada ta bisa Merka, tende, laga e kuater miyon drenta pa sikiera paga e trahadornan. Bo comprende? Oyente, bo ta na liña. Bon tardi nochi. Bon tardi. Ta Rudy Jacobs ta einan? Sigur no. Mi sep su suawa no yam'é bon tardi. Su bo su bo tende? Bo tende bo, bo tende bo. Nochi mi ta mi ta drenta laso mi ta den baño. Ba baña? Ba baña bon? Si mi dal un baño bon. Bon ok ok bon. Den friu ei? Den friu ei bo ta ba kente awa tin ki si no? Sí, lo mester, no. Dal bai, dal bai, dal bai. Den a scucha bo sta papia cu di bo pek, di tiradornan cu a wordo kita fi trabou, toch? Ah, sí. Awo, ami no sa. No, no, no a wordo kita fi trabou ainda, no. No, pero segun cu nos a, nos a bisa cu nos ta un gemeente di Hulanda, toch? Of no? Sí, nos ta un bijzondere gemeente di Hulanda, sí. Bijzondere gemeente di Hulanda, pero so aki na Hulanda, ora bo traha un bedrijf, si despues cu bo traha, si bo traha un aña, si bo perde trabou, Anto bo tin rèpta riba un un aña di salario, anto despues di e aña ei bo tin mas di bo a buska otro trabou pa bo por sigui traha, pa bo por sigui kria bo famia. O si no e nos ta di Boneiru, nos a huntu ku Lana me keda straño ku e gobièrnu di Boneiru no ta tene su mes na regla manera ku sa ta tur kos Boneiru Hulanda por bia asina nan permití pa homo ku homo bin kasa riba nan, awor dikon nan ta pasa e reglanan ei tambe? Ku nos ta e por biba, me koke makama nan biba kinan. Ok, pasobra e punto ta ku nos no a integrá den Hulanda. Pa lei internashonal ta bisa ta ora bo integrá, basá riba un deseo ekspresá dor dje pueblo via un referèndum bisa mi ke bira parti di otro pais, e ora ei tur derecho i obligashonnan ta bai konta pa bo. Loke nos a hasi awor, loke nos a hasi awor aki, nos ta bai forma parti di e struktura estatal di Hulanda. Komo tal, Konstitushon Hulandes, Grondwet, ta konta pa nos. Anto, ora ku nan a sinti ku nos tur aki na Boneiru por apelá riba artíkulo unu di Konstitushon ku ta bisa tur hende ta igual pa lei, sin sin diskripshon di bo bo género, bo orientashon seksual, bo rasa, bo bo religion, etsetera, etsetera, nan a disidí di traha un artíkulo nobo ku yama 132 A, anto e djennan a ankra ku nos ta parti di e struktura di Boneiru, pero regla i leinan ku no mester konta tur unu riba unu ku ta konta na Hulanda ta konta pa Karibe. Entonces Pero nan mester nan a buska krea manera. e nan a krea e diferensia, Feliciano ta yama e hasta apartheid. Pero no mester busca un manera ora pa nos por pa nos mester keda discuti den pero no mester busta sinta hunto tur hende mester sinta hunto cabes friu pa nos bay papia cu gezaghebber of gobierno di Bonaire pa nos tuma un medida pasobra no por sigui asina cu nos pais cu bay atras Si, dia pa enton dia esey doy mas y esey mas ta mi amigo esey atrobe ta un pueblo Por disidí a base di un referèndum ke ke ke. Pasobra Anke Bijleveld ta bisa, Anke Bijleveld ta bisa kla, Plasterk ta bisa kla, loke tin awor aki te esaki tin, si bo no ke esaki bo tin ku bai bira independiente. Wak nos ta kla, nos ta bai si ora bin bin nos ta wak nos ta bai nos ta sigui verder ke Ma atrobe ta pueblo tin ku papia. Ami ni abo por disidí esei. No, nos ta papia pero Nos por cana den bario, den cos di partido politico na cana den bario, nos por cana den bario, duna hende, duna hende nan informacion, pa anto pa nan sa con nos ta para cu Boneiru, kico nos tin cu haci pa nos uni, buta cabesnan hunto, na nishi den un direccion pa nos bay bringa pa nos pais. Si nos bring'e, pasobra ami ke bring'e, so mi tin nieto, anto mañana Dios kier cu mi no ta mi ke pa mi nietonan tin un bon bida riba Boneiru. Ekolekwa, danki pa bo kontribushon, nos ta sigui. Ekolekwa. Danki, esei ta un meneer ku a komprondé, dor di hasi su pregunta el a komprondé mesora e situashon ku nos ta den i ta kiko lo mester hasi. Sí, bo tabata bisando ku, mi a splika bo, mientras ku e desishon no kai, niun otro piesa riba e bòrchi di skak no ta move. E piesa ku mester kai ta, sea bo pek ta sinta ku trahadó bisa tende, mi por mas, dus mi tin ku yega na un afvloeiingsregeling ku bosan bosan bai. Mas ku mi ta esei nan tin bisa si ku mi skucha informashon. No, pero e orguyo no, pasobra e orguyo di di ta un kompania di estado venezolano, nan no ke perde e e perde kara, laga nos pone asina, pero tin bia den bida bo tin ku tuma desishonnan pa doloroso ku nan ta bo mester tuma nan pa bo start di nobo. Orguyo ta bai dilanti di kaida. Asina ta. Bo a tende diferente kos e dianan aki den nos komunidat i semper bo ta esun ku ta bin duna tira lei e lus ku abo ta konsiderá e lus spiritual for di e ángulo spiritual di loke ta desaroyá na Boneiru. Bo pensamentu. Bon, bon, eigenlijk mi ta sa ki e tópiko lo ta, mi a pensa ku ta den direkshon ei. Lo nos kòmbersá. Danki pa e invitashon. I un saludo pa e pueblo boneriano. Mi ta kere ku bo sa mi a skucha bèrdat, mi ta bai bisa bo, mi a skucha hopi lasonan aki, aunke mi ta analisá profundamente e parti polítiko laga nos bisa i tur e parti paso. Bo tin un loke nos ta tende despues nos ta sere un rato pa e ta por riba su oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, bon tardi bo invitado. Bon tardi. Alfred. Tal bai. Mi ta siguiendo e desaroyonan di e kompania ku mi tambe trape. Korekto. E ta e bèrdat e kos a bira for di 2019 e ta preokupante pasobra e kompania Bopec mi sa kon e tabata yega na su entradanan i mirando ku for di 2019 nan no por a risibí barku ni zeta por drenta ni sali mi no sa kon nan a mantené mes durante tur e añanan. I awor aki ku e pèrmit ku nan tin dor ku e terminal ta mas dediká pa risibí fuel oil i e merkado ku no tin awor aki mundialmente ta malu pa asuntu di fuel oil, mi no sa kon bèrdat ora ku ta tin tur e posibilidatnan pa por a mira delantá ku Bopec su futuro ta birando ferfelo. I kiko a hasi durante tur e tempunan pa ku mira bèrdat pa bisa tende ki si e pir no ta bon, no ta safe, tankinan no ta safe, kiko ta e futuro pa nos ku ta trahadónan na Bopec? Pasobra awor aki, mirando e situashon awor aki ku PDVSA ta den, ku ConocoPhillips, ku RDK, ku otro kreditornan, kiko por hasi pa tur lokual ku ta na Boneiru aki no wòrdu gará dor di e otro kompanianan ku nan debe. P'esei ku kiko por hasi awor aki pa lokual ku ta riba Boneiru, e kreditornan di Boneiru tin promé derecho pa kobra tur lokual ku tin kobra, despues esunnan otro di otro paisnan. Danki. Danki. Lo mi kontestá esei mañan, ku bo permit, pa pasobra si no e programa ta bira di Bopec so. Pero e solushon t'ei. Tin solushon. Sí. Si, bo ta bisando bo hasi análisis profundo políticamente. Sí, análisis di e parti político, la bisa sigui profundamente, pero bo sa loke ku a val mi op si, mi a nota anto ku e e e den e talk shownan ku ta tin na diferente radionan akinan tambe e e nivelnan ta hopi haltu. Boso nan tabata tin invitadonan na nivelnan hopi biaha akadémiko, bo sa. Anto tin biaha mi a puntra mi mes, bon, bo sa, ami ta bisa radio ta pa duna informashon na e pueblo, mi sa kon leu e pueblo lo a skucha. Kapta nan. Si, por ta ta un grupo chikito ta skucha pa kapta nan tambe. Hopi biaha mi a nota no na ku e e e interviewer, e invitado hopi biaha nan ku nan si ta gosa di nan kombersashon. Na e nivel e den e taal ku nan ta komprendé otro, anto mi ta bisa epa. E ta pasa riba e kabes di e pueblo. Si, si, ta pasa riba e pueblo, anto tin bia ta bon ku tin mas, mas laga bisa riba un laag un tiki mas abou. Papia no laag, papia den e idioma di e pueblo. Den e idioma di e pueblo. Si, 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 bo ne. No ta nesesariamente mas abou, pero e idioma ku e ta komprendé. Eksaktamente, bo ne, bo ta aportá mas partisipashon di e pueblo marginá, bo ta haña su interes ta lanta pa. Pa pa purba scucha y tambe purba Comprende. haña interes pa sa kiko pasando. Sí. Anto p'e p'e pone su mes tambe den un of laga bisa saca su conclusionnan tambe, Sí, no? sigur sigur. Dus anto en berdad un coma nota si manera den e e e e ya e e e asunto di di bo peka ke asi mi pensa riba un riba e e estudio eskatológiko kaminda ku. Ora bo usa un palabra grandi hoy. Masha grandi mes. Ni pa bo por a splike. Tampoco yom. E ñau di asuntunan di tempu final. Si. Ya e palabra eschatos. Ok. Na griego a nifiká kosnan último òf Si. laster. Anto e. Ideanan nan tin, mi ke sa ta diesdos holoshi ku nan ta duna bo sinegi di ku ta ri ku ta mustra riba e e lei bisa e e timeline di tempu final. Final, Un di oké. nan ta de strijd om kapitaal en arbeid. Oké, Esei ah, si? Si, vooral ora ku e asuntu di sindikalismo a Si. lanta bo mesa. Anto, pero esei mas bien ora ku por ta esun di bo pek aki tin otro tokenan ku no ta direktamente pero tòg e hiba bo pensamentu einan. Pasobra ta kapital, anto e e labor, eh, ke men tin guera einan. Anto tin un tin profesia, sierto ku mi profesianan ta mustra ku esei tambe ta un kosnan ku lo lanta kabes den e tempunan Ultimo, Finalnan, si. si, ku ta ku ta hasi e mundu, e hende laga bisa, kon a bisa, inkieto, onrustig, Si, hè. si. Anto, mi a esei a bini na mi mente, pero mi a nota ku, por ehèmpel, un kos si ku mi a skucha hopi tabata e asuntu ku bo sna papia hopi, ku bo me fada di dje, e asuntu di covid diesnuebe, Si, anto si, ku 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 e vakuna, So mi sa mas ki mi papia. vasinashon ku kuné. Pero. Sí, tambe ta den parti di e temponan sí, final. Sí, e kai, e ta kai mooi parti di pestilencia, por ehempel, Pero, no? pero e punto ta, cien aña pasá tambe ta tene. Sí, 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 sí. Bo sa dikon mi ta puntra bo sobre, ora bo usa e palabra final e man interesante pa tòg dediká kiko ke men final dje mundu. Ta un final físiko, Ta un final spiritual, e mundu nobo ta e bola aki ta kibra na werki, anto ta bin un bola nobo, of ta un mundu spiritual nobo, un manera di biba otro, manera di pensa, manera di actua nobo ta bin. Wak, awor ta esei ta e kos no, pasobra si bo si bo ta un hende si bo ta bo ta Tuma Skrituranan Santu na serio, pa mi bisa ku ta kere den eso. Ami ta kere den ku nan ta ke ta palabra inspirá pa Dios. Di di e forma ku ami ta kere den Dios pa medio di Señor Cristo Jesus. Pero si bo tuma e na serio anto eiden bo ta topa hopi profesianan, pronóstikonan ku a wòrdu hasí di di manera e ta bisa di profetanan ku Dios a apuntá pa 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 papia speshalmente di e kosnan ei. Anto tambe Jesucristo mes a papia, a duna, kon a bisa, indikashonnan klave en kuanto e e e e e asuntu ke men. Tur kos ta indiká for di e Skrituranan Santu ku e e e planeta aki, e mundu aki, humanidat, a bai yega na un sorto di, e e klimaks ta un sorto, lei bisa un sorto di eksploshon kaminda ku e humanidat eigenlijk ta e e e espesie ku a mas den peliger. Pa pa wòrdu ekstingí, no, desparsé. Anto, anto Dios a primintí Ku ku esei lo no pasa pasobra ora el a kria hende e ta e tin un plan eterno ku hende anto esei ta kontinuá. Anto ta p'esei e asun p'esei Señor Jesucristo a bini ya anto pa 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 des pa laga mi bisa pa pa planta e e pensamentu ei òf tres'é e di na hende konosí na hende anto pa sigui bisa kiko tambe ta bai sigui pasa pa yega einan. Awor e e e final ei. E ta, e ta, e ta, e ta, e no ta e final, fin di mundu, e, laga mi bisa e ta mas bien e fin di e sistema manera e ta aktual. Bo komprende? Manera e ta aktual esei totalmente lo, lo kambia. E lo kambia pasobra Dios a bisa ku e tin ku eliminá inhustisia, eliminá piká, eliminá morto, e tur e kosnan ku ta asina, kon nan bisa, bizar, no bisa pa hende. Ora ku hende tin miedu di dje, bo sa, anto pa duna na esnan, manera e Skrituranan ta bisa, ku a kere den dje, ku a aseptá su evangelio, lo lo wòrdu rekompensá i e lo sigui ku su plan eterno ku nan. E humanidat, oke. Ta bisa, dikon bo a bai desviá un tiki bai riba e pregunta final? Pasobra bo a bisa pestilensia, es malu di ku tin aki, ta un di e siñalnan. Pero riba a puntra bo, si aña pasá, Dos shai pasá tambe ta tin pestilencia. Bo ta tin gripe spañó, bo ta tin lepra, bo ta tin esun zwarte pest. Awor kada un di eseinan e hendenan, e grupo di hende ku a biba e tempu ei, mi ta wela. Pa nan tambe tabata un sorto di ta señal. Awor tin un un kaminda ku Señor a bisa un dia ta meskos ku mil aña, pero mil aña meskos ku un dia. Awor wak, ora Jesucristo a papia kon aki. Ku la bisa e la duna e pronóstikonan aki, un ta ayera, No. awor ni ta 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 2000 i piko aña pasado, ku nos ta 2021. Sí. El a bisa tambe ku ya kaba ta nos ta den último ora. Ok. Nos ta den último tempu. Por ehèmpel, ora ku e papia di e asuntu di antikristu, Sí. e bisa ya kaba E ta e tremendo. spiritu di inhustisia traha den sekreto, anto e e e spiritu di antikristu tambe andando kaba. E persona si ke bisa ku lo presentá den kual e e komo bisa e e kosnan ei lo lo kulminá e persona ei no ta ainda awor ke bo ta haña ku e e eksegetonan ku ta profundisá hopi mas den e e kosnan di fin ta bisa bo probablemente e persona ta tei kaba solamente e momento apropiá pa e tuma su asiento riba loke Ku na kreando awor aki, Sí. e no no ta kla ainda, pero eigenlijk eigenlijk bo bisa ku e henter e situashon ku nan bisa e infrastruktura a pone kaba. Pasobra si bo wak papiando di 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 fin di mundu no lubida no ku e konan aki tin kosnan tras. Mi tende ki di na papia ku di trai kortina. Sí. No. Sí, mi hopi kos trai kortina ta pasa. Di hopi kos trai kortina. Ami ta kere ku henter e asuntu di covid aki tambe ta kosnan trai kortina. Awor. Prepará basta tempu. Basta tempu kaba. Nan ta bisa bo tambe for ki tempu nan a kuminsá menshoná te hasta nòmber di e gruponan la e bisa mal malisioso, malbado ku ta ei ku ta traha ku ta bezig ku e kosnan aki. Paso. Papiando di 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 fin di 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 humanidad awo si mi si mi hasi bo nochi por ehempel mi por hasi un manera ku bo kambia bo genenan ku kon ei pa bo pa bo kuminsá aktua manera bestia eigenlijk e e e humanidad den bo a kaba ta un bestia mi hasi bo. Bueno, bo ta, bo ta cuminsa biba bestial. Ma como digo? Entonces, den Timoteo nan tin un un profe, un pro, pro, Proverbio? un pro, ¿cómo se llama? Profecia. Profecia, sí. Pone camin cu Dios ta describi e hende con e lo ta den ultimo temponan. Ah, sí? Sí, anto mi ta wak e coi, mi di, hombre, e coki, ora bo tende historia di, di, di e hendenan cu ta, cu ta contra laga bisa e, e sistema di vacunacion. Sí. Paso mi ta tende tambe no, ta hopi hende, anto un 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 research chikito asina ke pone mi pensa ku mi a ripará ku mayoria di e hendenan no no na Boneiru ki so, aki tambe tin, ku ta ku ta pro e vakunashon ei, ta hendenan ku ku tin e tendensia, tin e spiritu di antikristu. Paso, paso, Nan ke bo ta, dicta. bo, sí, bo ta volg nan, no? Bo ta volg nan, bo ta sinti nan papia, bo sa kon nan ta ora bo papia tokante di creencia den Cristo Jesus, den Dios, kon nan reaccion nan ta. Bo sa tambe bo a sigui cierto eh, discursonan, ku relasnan ku nan a papia hopi bia, ta bo bisa, epa, pero net hende aki tambe ta pro e kos ei. Homene, anto, anto, wak. Ami mi ta bisa ku shen por shento mi sa e konan of ta asina, pasobra mi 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 ta, pero pa loke nan ku mi ta volg, mi I ta ku mi ta analisá pa bo mes. studia, ku mi ta lesa, ku mi ta buska informashon, mi ta mira ku tin hopi, kore bon, tin esnan ku a traha henter e asuntu pa mi bai nan un rato, esun di vakunashon, ta hendenan, profesornan, bo sa, viroloognan, dòkternan sabí. Awor tin hopi. Ku ta kontra, ku tambe Ta sabí ta ku ta dòkter, viroloog. ta viroloog, ta profèsor. Na, mi, mi, mi tene un profèsor, mi sa bo, bo kosa di dje, bo a tende di dje, profèsor Schetter. Sí. Bo sa di dje? Sí. Ke bo a tende papia? Sí. Bo a tende kon nan la papia Sí, anto? sí. Ok. Kisas mes e bisa, ya, mi ta kontra e, e va, esun ku ke vakuná. Sí. Pero e, e bisa bo si kiko e. Resultadonan por ta vooral de ko ku nan a manda Boneiru aki, e Pfizer ota Sí, kiko. Pfizer. Bo komprende? Sí. Ku ku tin masha masha duda rondó di dje awo. Mi ta keda awor aki pa sinta spanta no hende bisa nan no bai vakuná. No. Pero ami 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 mi mi ta kere ku tur e kon aki tin konekshon henter e gedoe aki tin konekshon ku e Asuntu di, kono mi bisa, di hasi hasi daño i i algu masha mahos mes na humanidat. Bo komprende? Pasobra den e koi tambe mi komprende ku ta ku bo gene nan a tenga, bo bo DNA. Na na si nan ta Bo bisa ku komprende? Nan ta papia di esei nan. Awor pero ke ta pasa ku nos aki na Bonaire? Mi ta tende hopi hende ta papia, pero nan ta yama tur e kos nan e fake news. Pero esunnan di esnan ku a bisa si ku a papia na fabor. Di e koe sin ta fake news. Pero, pero, pero entre tanto bo ta sinti consecuencia si di nan. Nan ta lockdown, bo por sali, bo por papia, bo por kiko. Ke men, en feite nan ta mishiendo, pero bo ta bisa ku e profundidad di ser humano. Si. Bo como ne, anto, anto wak ho tur e sistemanan no ku nan wak. Ora bo studia Scritura, no wak ki plan Dios tin pa ku humanidad i unda e ke bai ku nos a bisa na e fin. Bo sa bo ta haña señalnan pa bo komprondé e e e koka bezig ki. Koe marká bo. Sí. Nan ta bisa Hopi bon. Nan ta bisa ku bo ta hinka chip den bo kurpa ta marka nan marká bo. Abo abo Bo komprendé? Te ta esun wak. di Ta esun di espiri. tèst. Nan ta bisa ta riba Sí. e e e katun ei tin micro nan nan ta mira nano chip. Sí. Koko bo ta mira ku bo wowo. Bo ta mira. Pero ta hinka den si. Sí, sí. Bo komprendé? Anto ku eseinan pasobra ta e asuntu di kontrolá humanidat no. Juist. Wak, ami a a a a bai dip un bia bai buska, bon mi ke men ya ta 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 internet atrobe Google kiko kiko ne ami sa ku tur siñansa ku informashon nan pone riba Google ta fake. Bo komprendé? Mi no ta kere. Ma bo tin rason, bo tin bo bo el a konsigi a kuminsá fe ora bo ta papia di globalisashon. Juist. Si mi tende mi amigu Michiel Bijkerk papia anto mi ta mi ta bai bisa ku e ta ta e ta den liña ei, pero e ta bisa bo ku e desaroyo ku e ta analisá ku mundu ta bai den dje usando globalisashon ta bèrdat un gobièrnu. Sí. Ja. Un ekonomia. Pero pero Bijbel Anto riba bai bèk pero bisa si Bijbel ta pronostiké. Anto e ta e ta e ta papia esei tambe ta un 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 deoloshi nan e e klap riba ekonomi. Sí. Bo mane ekonomi riba kriminalidat lo oumentá. Awor ami ta purba wak from the bright side. Wak wak bo ta por wak. Mi ta bisa tende si mi tin shen pais ku shen moneda. Es un ta cruzeiro, un ta rupel, e otro ta florin antiano, otro ta dollar. Esey tambe ta un un forma cu e humanidad no ta uno. No. Awor si mi cu laga nos bisa con cientificamente, no spiritualmente. Awor si mi sinta pensa asina, si mi traha un moneda cu Rudy por usa na Argentina, e por us'e na Rusia, e por us'e na Merca, e por us'e na Boneiru, un ta haci bida di Rudy mas facil? Si bo mira, atrobe, si bo mira e purba mira from that side. Anto mi ta mira ku si ta nan ke domina mundu. Sí, sí, pero sí. si bo mira otro banda, si, pero si mi tin un dollar ku e ta man, e ta tur kaminda, un banko ku ami por hasi nada otro si no sigui ordu ku e banko e ta duna mi. Bisa mi por ehempel, mi por traha ku check mas of mi por paga cash. El a domina mi bida. Exactamente. El a el a sobra kita mi libertad di eskoho. Anto esei ta e un di e puntonan importante, esun di dominio. Paso si bo wak te hasta den den ehershon di e e iglesia, ora bo ta bai papia hopi di dje hopi pero e asunto di iglesia di Cristo e ta universal e por e ta lokal. Ba anto ta boshi di lokal tambe ta parti di esun universal. Anto te hasta eiden bo ta haña ku Dios ta duna òrdu. Na e ansianonan ku mester guia i kuida e tao ku na ku lo a wòrdu duná na nan sin dominá riba nan. Por ehèmpel, ke men e dominá riba hende no ta un kos laga bisa agradabel dilanti di Dios. Ta p'esei Beibel ta bisa, E a forma e nashonnan i a i a marka nan nan kon a bisa nan fronteranan. Bo comprende? Pa pa cosa. Anto ta p'esei nos ei papia mas biaha bisa Dios a bisa tambe no el a pone un principionan ora ku si bo si bo ta un nashon un grupo di hende un bevolkingsgroep por ehempel bo ke tin un gobièrnu nombra hende di bo paisano. Pone hendenan di bo. No pone di otro. Pasobra bo ta bai tin problema. Bo comprende? I te hasta ora ku bo ke laga un vreemdeling, un stranhero bin biba serka bo, trat'é bon si, pero e mester, e mester kuminsá adaptá na tur bo, na bo kustumbernan, na bo, na bo kultura. I te hasta bo Dios mester bira su Dios. Si na ki rato bo tin problema, bo tin problema ku. Pafó bo tin paden tambe. Pasobra ne, pasobra hopi biaha nan ta uni entre, nan ta wak kiko a pasa ku no kinan tambe. Aki nan wak cuando grupo stranhero tin, mi ta kontra nan, pero kada un a lanta su reino aki, su reino ya, su kiko ya. Bo sa kon? I nan ta desplegá nan sistema i nan kustumber. I si nan bira hopi nan, si nan bira hopi numériko, nan lo kita di bo nan. Eksaktamente. Anto Dios a sabí esaki ke hasi, vooral ora ku hende a kai den e dekadensia moral un tal, anto p'esei el a pone asina. Pero mi no sa kon e lo bai hasi, laga no bisa den eternidat, ku tur e rasanan fo'i tur e saka hende ku ta kere den dje ku e ta. Sí, pasobra e su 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 doktrina no ta pa. Pero ta un. Pa hudiunan so. Anto einan e e e e e e e e e asun e loke ta probá kon Dios lo traha ku hustisia, ku rektitut den e reinado di mil aña di Jesucristo. Pasobra Jesucristo lo reina mil aña riba e nashonnan riba tera aki. Anto sintá na Jerusalèm. Sí. Bueno, awor ta ta esei ta e kos. Loke mi nota tambe ku tabata masha notable esei ku mi ta ku. Ora ki koke kuminsá nochi, tur hende, tur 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 sorto di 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 kos a kuminsá, kon a bisa, un lucha eh, esaki bisa kiko, medidanan, restrikshonnan, kiko, kom over di papia duna informashon over di e e virus me, nan ta despues riba e vasin. Bo ta tende yen kon mi bisa bo, nun hende sa kiko nan hasi. No. Niun, ni e sabinan. Bijbel bisa den e tempu final, e sabinan lo pèrdè kabes. Nan lo brua. Gobièrnu no name, nan lo bira bobo, nan a tuma. Tin ora mi a puntra mi mes, no tin gobièrnu na Boneiru? Ta kiko ta? Mi no sa kiko tin. Mi por imaginá mi e kon nan ku mi E tin. vibrashon ei ta eksistí. Ah, mi ta pa, mi ta, mi ta, mi ta saka mi, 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 mi sòm for, mi ta konkluí for loke ku mi tende. E politiconan mes ta papia. E mandatarionan mes. Mi tende diferente politiconan papia aki den Secadiba of Secot na otro radionan. Mi ta bisa, ma bon, ta kiko, ta kiko tin ki riba anto? Bo sa kon? No, bo tin rason, tin un vibracion ta reina riba e isla oki ku no tin direccion. No. Ta kiko ku ta, ta hasi kon ku ta. Juist. Anto e kos ei e traha masha skondí, pero e problema ta, loke mi ta ke bisa ta ku tur kos no tende bin dilanti, tur sort di solushon, primintimentu ku tin bin solushon, I bo ta tende nan ta puntra e ora nan entrevistá e e e e sabí ku nan invitá ei, nan ta puntr'é ke mei ku konfiansa pa e bisa nan no, ora ku nos haña vakuna por ehèmpel sigur sigur tur problema pasa aki. Mi a sinta mi bisa e hende tin gana pa nan bisa e bèrdat ku ta asina, pero e kos no ta asina. Bo ta sinti. Paso despues un rato nan ta bisa e bakuna no tin un garantia ke covid no. Si, si, si. Si, si. Anto, anto aki, anto akinan, akinan mi di homber bo e ta kon, bo mi ta bisa un kos por ta ku tur hende ta di akuerdo pero ami ta kere asina. E kos aki ta permití pa Dios. No ta esaki so, pasobra tin mas na kamin. Nan tin un kronologia di tur e susesonan ku lo tuma lugá promé ku e e segundo binida di Kristu Hesus. Awor esei ta e kulminashon di tur e kos aki. Ora ku Señor Hesus ka subi na shelu, segun e e record di Skrituranan, e lo bini bla bisa mi ta bin bèk, anto mi establesé mi reino di mil aña. Anto e tuma e e huisionan riba diferente grupo di hendenan kon nan a biba, kiko, kua, etsetera. Anto mi dici, Nun hende un ta bisa ni gobierno. Bo Feliciano bisa un cos, ma bis Poco religion. Hopi cu a hala mi atencion, mi bia for e koki a cuminsa. E di cu mi nochi, bo ripara cu iglesianan Me tende? no ta papia nada di cu. E di nan niun, e di la bisa, niun koe tene. Si, si, e palabra lo usa di si. Ya. Abo, ami, ami no, pero ami no, ami no por a saca afo con e ke men koe tene. Duna un opinion riba dje. Mane? No, no. Kua bo ke men? Ey! Si, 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 berdad. Si, asi el a bisa. Awel, ok, ma anto ora m'a kapt'é bon, pasobra m'a pensa, m'a bisa mi kasá, mi sa kiko Feliciano ta mèn ora e bisa e kos ei. Ku e tene us'é manera pa Pa nan haña hende pa den den nan den nan reino y den nan cuatro muraya la no bisa asina por ta mi papia tin ki contra mi mes tambe pero ta asina ta asi a parce cu tin hopi fayo na pero Nos telefon ta abri no? Si pero no esey so mi kiben mi ntende niun Seca e iglesianan mes tambe hopi tiki, hopi tiki, bon por ta nan ta wòrdu invitá pa wòrdu interview. Korant mi ta lesa hopi pero mi komprendé tampoco paso si tin un kos sali den korant mi tin hende nan ka yama mi bisa mi. Pero no ta na Boneiru so, mi ta mira No no mi ta pero mira ni pero Merka ni un ni un Juist pero mi mi ke keda na Boneiru Si rato. si. Niun hende ni gobièrnu. No hende bisa, Shonan, laga nos bai entregá e kos aki, por ehèmpel, den man di Dios. Paso un un ora Un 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 lider un lider mundial si hasi, mi ta kòrda ku na Italia si ku mi. Na Italia si ku mi el a bisa e kos ki mi por ku. Si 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 mi a tende, pero mi ke men mi papia un rato djaki, pero mi sa ku pafó tambe, pero tin mas no, paso tin de predikador manera John Hagin aki tambe ta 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 but'é asina i tin mas. Por manera pero. Mi ke ben na Boneiru. Anto, anto, si, si ta Dios, paso e koki, Dios lo hasi tap, kita e koki. Si nos ta kere ku tin un Dios, manera Skrituranan Santu ta pone, su, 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 kon lo mi bisa, su houding pa ku humanidat. Pero e ta nifiká ku nos ta stroba e tempu di kumpli? Korektamente, esei tambe pa bisa, esei ta e punto ei nan mi ta, si, korektamente. Kier desir. Anto ami ta bisa nan, Wak, tin kos ku mester kumpli. Bueno, pero loke Dios ke hasi ta si, e ke yama hende si pa bira kara busk'é. Bo komprendé? Pa bira manera e baña e voorbeeld den hopi den e pueblo di Israel tempu di Moises, por ehèmpel. Bo komprendé? Por ehèmpel, un dado momento el a bisa Moises ora ku el a perminí dor di nan maldat, nan inkredulidat den dje, el a permití kolebra venenoso pa pika nan mata. Anto di ku Moises asina ki traha un krus, pone un kolebra di koper riba dje, pone riba un serito ei. Anto bisa e pueblo asina ki ora e kolebra pika wak dis drai wak na e krus pa kura. Wak kon fásil Dios a hasi. Bo no mester asina dis drai wak na e krus, pa esei un simbolo di Kristu Hesus ku mester a muri na krus akinan pa den e tempu di Moises. Dus el a hasi e mas fásil tambe den e periodo. Caminda e lider mundial ei, paso e ta na camin. Anto nan ta trahando su stoel p'e. Bo comprende? Wak Europa bon. Bo comprende? Anto, anto den e tempo ei, ambe ei ta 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 horrible mundo ki lo ta bai caba. Anto Bijbel ta bisa, Tur ku yama riba nòmber di Señor lo ta salbá. Ku yama riba nòmber di. Awor aki a parse manera e kos ta masha muilik. Bo tin lucha pa bo biba kiko, pa bo hasi piká, pa bo sundra anochi, pa bo kende piloto, pa bo hasi kua, pa bo kiko asina ke pa bo a salbá. E no ta asina tampoco, pero asina religion a trae. Pero wak kon Dios, fásil Dios ta pone, Tur ku yama riba mi nòmber den momento di pèrtai a wòrdu salbá. Un tin, mi ntende un yamamentu di e nomber Señor, ma papia un bibia ku diferente de lidernan. Bosa no tin enkuentro ku un lider spiritual hamas ku gezaghebber? No. El a stòp? El a stòp. Enkuentro Ami laatste biaha ku mi papia ku ku e e esun ku tabata dirigí e kos ei, di ku mi ya Rudy tabata e úniko ku a yama mi puntra mi pa e kos ei. Pero parse ku sa ma den tempu kada biaha el a zeg af zeg af a larga kohe verwater el a manera bai muri. Bo komprende? Pero mi ke men. Pero mi ke splika hende ku ta ku ta nada abnormal di Boneiru so esaki ta. Un un presidente di Merka ku regularidat ta konsulta ku lidernan spiritual. Sí, sí, manera, manera. Ta den nan tradishon. No, no, sí, Trump, ma ta, Trump tambe hasié. Sí, sí, I sí. Trump a draai hopi kos bèk ku, ku, ku nan a kita, por ehèmpel, e asuntu di, di, di orashon bèk den skol. Sí. Nos a hiba palabra di Beibel bèk skol, etcetera. El a pone hopi dje kosnan. Sí. Awor, esei no nifiká ku Trump. Ta e mihó presidente di Ta mundu. bon hende sí, no mi sa. Pasobra bo por hasi hopi di kos ei den biaha, la misma manera usa pa kapa. Juist. Bon, pero, Kosmétiko. pero en todo kaso. Mi ta kere ku Dios sí tin su plannan ku ora kere pone un lider asina ei, pasobra esaki e lider ei por hasi tal kos en e kos ei na mi fabor, pa mi reino. Hone awor si si pasobra kòrda bon den den tempu di Tèstamènt Bieu el a usa te asta Siro ku tabata di Persia mi kier sa, e rei di Persia di Babilonia, Nabukodonosor el a usa nan, el a yama nan n'e momento ei ku el a pone nan pa nan hasi kos Pa vooral kosnan pa ku Israel, pasobra Israel den tabata e ta keda strafe pa trese bek si kadié. Por ehèmpel, hiba nan den eksilio asina. El a yama e hòmbernan ku tabata inkredulonan na dje, el a yama nan su sirbidónan. Ker disi, den e momento ku e ta us'é nan, e ta e ta su sirbidó, no? E ta Ta sirbi su kousa. Eksaktamente. Sirbi su kousa. Pa komo si. Entonces ora ke tambe por tin e kosnan ei. Pues ami, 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 ami ta kere ku i bo sa tras di tur e konan aki tin hopi kos. Tin e gruponan ku nos tur sa hopi hende konosé nan. Illuminati. I nan ta traha den skondí, nan nan bo no ta Trae tende kortina. nada. Sí, trae kortina. Ami lesa un stuk un biaha di un gai ku tabata den Illuminati ku a sali. El a, el a duna un kos, pero un biaha mi a kapt'é ku esei a yema. Mi ta kòrda kon yam'é. Pero el a bisa, el a, el a pinta tur e gruponan, anto el a bisa, por ehempel, esun ku yama Club of Rome, Sí. ta esun ku a enkargá pa redusí poblashon mundial. Sí. Bo komprendé? I ku bo wak bon e kon aki no, Bilderberg. katólikonan por mai na malu. Bo sa ku Pero siman pa pasado tin un programa na televishon di Merka kaminda ku nan e shon a konstatá ku pa aña ta muri mas ku ocho miyon mucha. Ya, dor di abuso. Pero tambe, entonces si hala mi atencion, nan ta muri tambe dor di ora cu nan ta usa nan pa den prostituta. Sí. Sí, anto el a ilustra cu tin di nan tambe ta wordo, ta wordo mata pa sacrificionan ritual. Ke tu bai? Ke tu bai? Sí. E cos ei. Saca nan na careda, tira nan mata, por ehempel. Sí. Bai den un mondi, bi, Sí. tira con yag riba nan. Masha hopi mes. Abo, lem bisa bo, na, Hopi na, ku mahos ta pasa riba e mundu na aki, un de verdad. Merka, na un Merka mes, no, hopi demokratiko, Sí. eh, eh, ku ta ku, mi ta bisa te hasta ku Dios a usa komo un nashon potensial pa mantene balansa, Sí. mi ta bisa den nashon riba nashonnan. Ta p'esei nan a bisa mete tur kamin, pero ami ta kere i, i, i tin un, tin un, un buki ku a sali di, ku ta papia di e, e lugá di Merka i, i Great Britain, Den profesia bíbliko, ke men, bo ta, bo ta, bo ta mira nan fásil manera bo a mira esunnan di Medio Oriente, ku Turkia, keseinan, pero nan, nan tin un lugá si, foral den e, e, e forma einan, kon, ku, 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 No ta por komo. nada Great Britain ta sali for Europa tampoco. Ah? No ta por nada e ta sali for Europa. Sí, no ta por nada, ma, ma te mama di, di, di United States. Sí. Bo komprende? Sí. Por ehèmpel. Anto, anto, ya, bo, bo ta wak kon, kon e, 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 ki mi ta bisando? No, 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 bo ta, bo ta papiando kon base e komparashon ku Beibel kaminda ku e ta usa otro nashonnan, otro lidernan. Sí, sí, sí. Ku no ta kredulo, pero pa sirbi e kousa. Exactamente, di manera Merka. Bo sa kiko pasa na California? Hopi hende tuma Trump na malu, ami ami ta ami ta simpatisa nun kos, mi ta wak kon nan a link nan na skritura, pero ora el a kuminsá papia den muraya, kiko ku el a finansiá ice, pa ta demoñonan ku ta abusá di muchanan ku papia di hende mucha muhénan kiko den masha hopi tin na California nan aki, anto ta tur dia no ta Masha hopi mucha ku hende muhé a wòrdu pèrdí. California ta konsiderá un sort di Sodoma i Gomorra. Eksaktamente. Bo komprendé? Anto, anto hopi hende sa ke riba un kloof ku tin pronóstiko riba dje, ku ora ku e pasobra p'esei Jesucristo a bisa no e temblor grandinan ku lo bini no. Anto hopi nan ta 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 kon nan bisa ta spekulá un tiki. Ku e kloof ei lo tembla sak bai abou anto California bai abou. Bai abou, si. Ku ne Japan ariba un un gordel di di vulkan esei alte bai. Si, kore si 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 si. But no ta ta hopi kos p'esei Hesus a bisa lo tin No pero sientificamente tambe bo por los for di biblicamente sientificamente tambe bo por Si si pronostica ma cierto. ma ta p'esei ta ta p'esei nan ta bisa ku Ciencia sensia ku ta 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 ku creencia. konfirma skritura. Si ku creencia ta Si pega ku otro si si nan ta bo pega komprende? ku otro si. Dus Dus pero pa abo si mi saka e e juice di bo conversacion awe pa cu Boneiru bo ta haciendo un yamada riba liderato di Boneiru Si. pa bira cara. Busca Dios. Si, esei mi ta bisa. Pasobra un ta existi pa mi bu goberna un pais pone Dios un banda. Mi ta bai ora mi nota e conan ki mi tende. Mi ta bisa hendenan relativamente yong den gobierno, den gobierno, hendenan ku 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 skol, ah, mi ke men, mi tin bia pa bisa ta kiko enton manera ku e kamin kibrá ku sènnan ka sobra, sènnan ka sobra ku ki ta e problema nochi, mi ke men, mi ke men, mi ta no ta pa broma ni pa nada so mi ta sabi pero mi a traha ku begroting ku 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 kredietbewaking ku ke tur e kos mi ke men ta ta ki fal unda sèn ta ki a pasa anto Sí, ta ki ta pasa ku af en overschrijving tur e kos kon bo maneha bo bor pa bo pa bo usa bo sèn mi ke men ban serio no ta kiko pasando no mane Bo tin rason mi ta e ta e ta e ta parse ku nos ta sin stuur sin rumbo sí sí i rumbo ku nos por e kapitan pa trese rumbo bek ta Cristo Jesus. Danki. Anto ey tur hende tin bai. Danki Rudy, nos lo bini bek ku bo tambe i mi tin Ramiro Richards tambe na kaminda pa nos sigui papia riba e aspekto spiritual di nos bida. Te mañan ku Dios ke, mañan ta turno liber. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.